Salve família, kel nhos manu Punga MC, Pika dos Pika. Antes nu começa vídeo, família, nu inscreve na canal, nu comenta, nu compartilha, nu deixa aquele like pa subir retenção na YouTube. Mo é tempo nunca posta vídeo pa li. Hoje nós fala sobre cartaz de Gamboa. A bo Gamboa pa acabava muito tempo. Pa um festival de Gamboa é um banda de um troça. Festival de Gamboa é alienação de povo cabo-verdiano. Festival de Gamboa, kel dinheru ki es ta gastá na Gamboa, kel dinheru es ta panhá es ta da pa tudu kel nisisitadu na Kabu Verdi la, ta rendia mutu má midjór. Ki ata fai festival la. Abo so kel artista la 20 mil kontu, kantu ki kada un di kes artista resebe la? É di 5 mil, 15 mil euro, 20 mil euro, é kantu? Ka txiga nen 10 artista ô 20 artista, un festival kusta 20 mil kontu. Undi dinheru bai kel 20 mil kontu li bai? Basta na ses bolsu mé, é kes organizador la fika ku maioria parti di dinheru, kes di artista kel un dinherinhu pa poi na bolsu, kel un kumidinha pa kume, dja sta. Kes otu tudu es guarda es poi na ses bolsu moku. Bo rapaz la nhos nhos é runhu dimás rapaz. Bo festival ka txiga nen 10 artista kontá na dedu, otu nen ka konxedu, ka se di undi ki ben. Pa nhos faze un festival, pa nho fla ma kel festival orsamentu é 20 mil kontu. N fla-s un kuza, festival di Gamboa, si ningen ka bai, el ta ser midjór. Pamodi Gamboa kada dia pa fika más midjór, sa ta fika más piór. Ka tene auto-organizason, ka tene mesmu aderénsia. Pamodi jóven di Kabu Verdi dja sta fartu di nhos paiaiá, dja sta fartu. di nhos pai ah nhos ten ki ta muda festival di somada mutu ma midjor ki festival di Cabo Verde yeah di festival di municipio di comemorason di anos di Cabo di Praia bu intende nton é un festival ki ta lebadu so kel artista la ah festival nhos toma vergonha nhos toma vergonha inda nhos ta ba kobra kel bilheti pa ba paga pa entra. Abo kel é passeia di grasa? Di grasa, inda pa eus pagadu pa eus bai. Bosi na trosa. Inda nhos ta paga 200 ou 500 pa pa ba odja kel trosa la ki es ta nel propi. Nhu ka klama kel é trosa ki es ta nel. So monti algen ta pidi ajuda li na redi sosial pa kuida di se fidju, pa ba konsulta, pa kel i kel otu. Nhos ka ta da un tiston. Ah, nhos ta ba gasta dinheru di un kasa. Ah, na festival di Cabo Verde pa nhos kume nhos ku nho pamodi kel é kume nhos só, kel é ka kume ku povu, nen artistas ka ganha metadi kel valor la ki fladu la na orsamentu, ten serteza ma tudu kes artista la ganha tudu kel dinheru la, ten serteza. Má nhos un kuza, nhos xinta nho matuta la nhos oia tantu tramoia ki es ten dentu kel kola, kel é tramoia, 20 mil kontu. É ka 20 skudu, é ka 200 skudu, é ka 2 kontu, é 20 mil kontu. Nhos konta ti 20 mil kantu ki ta bai, nhos ta konta un dia interu. Ba toi, undi ta, undi toda essa massa vai bai? Ah, bai pa bolsu di kes organizason, kel é sertu. Es ta djunta es ku es, es ta kume, es ta bebe, es ta bebe vinhu, es ta fai trosa di povu kabuverdianu, inda istu é, es ta fla pa paga pa ba odja festival, nhos ta burgonha Francisco, nhos ta putensia, nhos kre ma kel é xuxadera ki nhos ten el ku kara di algen bro, festival di Gamboa é pa dja kaba, nhos kaba ku festival di Gamboa, é pa kaba ku festival di Gamboa. Nhos da jovens oportunidadi, nhos para violensia ki sta na praia. Ke 20 mil kontu li, nhos abri algun kuza, nhos faze algun kuza ki presta. Artistas ten ki ganha sin. É kel-la ki é ses job, é kel-la ki é ses buli. Ami N ka sa rifiri a es. Pamodi kel-la é ses trampu, es ten ki ta ganha ses dinheru ku el. Mas, nhos ben splika povu undi ki sta bai tudu kel dinheru li. Abo N ten serteza ma kes 5 mil kontu sa ta paga kes artista la kuazi tudu. Kel otu 15 undi sta ta bai? Ah! Ten ki ta splika kel otu 15 undi sta ta bai. 20 mil kontu, 4 artista ki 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 ta obidu, kel otu so pa iaiá. Ah! Nhos pensa vida ki é txi ki é porku ki nhos pensa ki N sta sufri amnésia? Francisco, Francisco fla di, nhos toma, nhos, nhos kre perna, nhos kre bifana, nhos ta festival di Gamboa tanbe. Esse, nhos ta potência. Festival di Gamboa é tremenda comédia, bro. Praia cada vez fika uma comédia fora sa ta evolui. É isso, mano. Enquanto Somar sta faze grande festival. Enquanto festival di fogo 1 di maio sta faze grande festival. Ah, festival di capital di país é uma vergonha. Ah, pa representa município di Praia, pa representa nos comunidade. Cesar cadê que passa um baderna? Pa nho faze um baderna, ka nho faze. Ta ser ma mior, ok? Asi ta ser menos violência, menos roubo, menos roubo de telefone, menos menos guerra de rapaz. Então é isso, mano. Quando nhos ka pode faze kuza, ka nho faze. Ah, nho ta faze só pa nho pode mama dinheiro. Nho ta super fatura, fatura pa nho ba pa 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 dinheiro pa nho pa nho pôr na nho bolso. Mamador de palco ta mama. Ah, técnico de luz ta mama. Organizador de evento ta mama. Então, é um cambada de mamadores, um cambada de chulos, um cambada de fudidos, eu dei. É nhos perta. Festival é pa pôr de graça. E na para nhos kumida pa nhos pode oi. Bota um tom de. Ka bai não. Festival de Gamboa ka vale pena, Gamboa sta caba, imagina. Nhos ta paga 200 pó ou 300 paus pa bai festival de Gamboa e daí nhos ta ser risco de rafurtado, já do caso bode. Bota em coisa. E na pa nhos paga pa nhos bai pa nhos bai dois artistas que bali. Dois ou três que sei lá que bali quatro. Mas kel-la ka ta da pa obi, ah. Mito, mito, mito ta kanta ku kus. Ai, MC Mahoma ta kanta ku kus, eu nu konxe MC Mahoma. Eu nu ka konxe. Monti artista ki sta na kartaz di Gamboa é pa ri pa ka trosa. É ke, é ke mesmu di sempri. Nada kontra ningen. É ke mesmu di sempri. Kartaz di Gamboa, bu ta ten ku sima ki es ten ses algen tudu identifikadu ate o ki es ka identifika ses algen es ta fla bo bo ku bo es ta fla bo ta bai bo ka ta bai kel-li ta bai kel-li ka ta bai e tudu ten ses algen pa fasi un kuza o ku ten roda di nhos amigu nhos ta kume nhos ta pasa kunpanheru si festival di Gamboa en si es ten ses algen ki es ta poi na show ses algen ki ta jira tudu kel ekonomia volta des, ta intende? Kel un pesa la, ki organizador di iventu, ba ta intende un kuza, el ten ses artista ki el ta poi, pamodi na kel artista tudu el ta ganha se kumison, ba ta intende un kuza? É kel la ki sta trosa na kusa di Kabu Verdi. Nhos ten ki ta djobe algen pa nhos poi kuza pa mérito. É ka pa nhos ba djobe pa ken ki é amigu di nhos amigu, pa ken ki é amigu di nhos manager, ki nhos ta ganha 1 pur sentu, 2 pur sentu, kes otus pa ka ganha nada. Kel-la é xuxadera. Kel-la é uma konpletamenti baderna ki nhos sta nel. Festival di Gamboa meste kabadu ku el. Kel dinheru ki nhos ta gasta Festival di Gamboa, nhos da pobri pa kume pa bebe. Kel 20 mil kontu la, nhos da pobri pa kume pa bebe. Pa ba konsulta, é kel-la ki nhos ten ki fazeba, faze prujétu sosial. Nhos ta panha 20 mil kontu, nhos ta kume nhos ku nhos, esi ya sta. Pamodi Kabu Verdi é téra txokota. Fui!